5 ผลงานภาคเสียงสุดปังโดย Nims Official ในปี 2020 จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลย Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is the host podcast. Open your mind, open your world. คุณผู้ฟังคะเพราะมนุษย์เราต่างปรารถนาที่จะมีความสุขในชีวิตซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการได้รับฟังสิ่งดีๆและสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราและนี่คือ Happiness Podcast เพราะเราอยากให้คุณผู้ฟังมีความสุขกับการฟังติดตามเรื่องราวที่จะทำให้คุณแฮปปี้ได้ที่นี่เร็วๆนี้แล้วเจอกันค่ะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมมัสยิดแห่งประวัติศาสตร์ที่สวยงามแห่งหนึ่งในจังหวัดนราธิวาสมัสยิดแห่งนี้มีจุดเด่นมากมายเป็นมัสยิดที่ผสมผสานความเป็นไทยมลายูและจีนอีกด้วยอิหม่ามวันฮุซีนอัสซะนาวีซึ่งได้ย้ายมาจากบ้านสนอจังหวัดปัตตานีได้สร้างมัสยิดขึ้นมาในหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2167 หรือ 396 ปีมาแล้วเริ่มแรกมัสยิดแห่งนี้เป็นมัสยิดที่สร้างหลังคาด้วยใบลานต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นกระเบื้องดินเผาและใช้มากระทั่งจนถึงปัจจุบันส่วนรูปทรงของอาคารนั้นเป็นแบบไทยพื้นเมืองประยุกต์เข้ากับศิลปะจีนและมลายูอีกด้วยพบกับกิจกรรมสุด Exclusive ภาคเช้าเวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและภาคค่ำเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปในวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคมศกนี้เพื่อชาวฟาตานีทุกคน The future is yours Mama, could you read this book for me, please? Let me see. Here. Oh, come on, a little girl. Come and sit next to me. The story of Khadija binti Khuwailid. The Prophet ﷺ said that there is no doubt that Khadija radiallahu anha was the best woman of her times. And she, along with her daughter, perfected their faith. This woman, Khadija radiallahu anha, before the revelation of Salah, before the revelation of Siyam, before the revelation of Zakah or Hajj, before the revelation of most of the rules and legislation. Khadija radiallahu anha managed to perfect loyalty her iman, and Khadija radiallahu anha even before Islam was known as At-Tahira, the pure woman. She is the daughter of two loyal people, Khuwailid and Fatima, and she was a rich woman. Not one thing I wanna tell you. Please don't forget to pray 5 times. That's daily routine of every Muslim to worship Allah all the time. You are my good child, my very good child. Always read coffee every Friday. You never know, dear, how much I feel good when I see you reading Quran. เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ 5 ผลงานภาคเสียงชอบแบบไหนก็อย่าลืมเม้นต์มาที่สำคัญอย่าลืมไปดูคลิปเต็มด้วยล่ะ If you like this video, please share to your friends and don't forget to subscribe. Thank you.